Bapak mau belain dia. Lah apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bule. Mang Darma udah mandi? Udah, Bule. Apa iya? Lah kok wajahnya masih kucel? Kan wajah saya emang begini, Bule. Ya wes. Ada apa ini? Lo, Diki sama Kohreng selama ini jadi mata-mata Rohmat di Pasar Makmur. Jangan asal nuduh ya, Bang. Ngaku lo. Gue mau kasih lo penawaran. Lo kasih tahu di mana persembunyian Rohmat. Atau Diki sama Kohreng gue habisin malam ini. Gue nggak tahu keberadaan Rohmat di mana. Waktu lu sampai sore ini. Gua tunggu. Jenggot. Mana nih? Katanya pasukannya Rohmat mau serang lagi. Kok sampai jam segini belum nongol lagi? Maksud lo apa, Man? Gondrong kan bilang mau ada penyerangan lagi tuh. Sampai lapak semua disuruh tutup. Pembeli diusir semua kasih pulang. Sampai jam segini tidak ada apa-apa. Jangan-jangan masalah anak buahnya Rohmat cuma isapan jempol doang. Terus mau lo apa, Man? Gondrong. Kok muka kenapa itu? Banyak nanya lo. Oleh-oleh dari anak buahnya Rohmat. Puas lo. Si mama yang betul yang mana ini? Ah, isap jempol lagi lah. Ki, Gondrong, Jenggot, Botski, mau ngabisin lo. Lo tau dari mana? Mereka ngomong sama gue. Gue duluan ya, lo hati-hati. Bu Ani, Bu Ani. Apa? Bu Ani masih marah sama Ismet. Ya. Ismet kan udah minta maaf, Bu Ani. Emang kenapa? Ismet nggak mau kalau Bu Ani marah sama Ismet. Mulai sekarang jangan ngikut-ngikutin saya lagi. Titik. Bu Ani. Bu Ani. Bu Ani. Bu Ani mangayu. Bu Ani marah ya sama kamu? Diam. Bu Ani. Bu Ani. Mang Darma. Assalamualaikum, Bule. Waalaikumsalam. Mang Darma jangan pura-pura lupa. Nanti sore Mang Darma harus ke sini untuk ngomong sama Nak Apoy. Maaf, Bule. Bukan untuk minta maaf, tapi untuk minta izin. Ya wes, sehabis dari sini Mang Darma langsung Mandi, Bule. masuk rumah. Besok Mang Darma mau mandi di teras. Habis masuk rumah, baru deh tuh Mang Darma mah Mandi, Bule. makan dulu. Kalau perut kosong langsung mandi, nanti takutnya Mang Darma masuk angin. Habis makan baru deh tuh Mang Darma mandi. Habis Mang Darma mandi, Mang Darma terus mah Mampir ke rumah Bule. matiin keran. Kalau keran nggak dimatiin nanti airnya lober-lober. Mang Darma, Mang Darma. Mang Darma tuh udah nggak sabar banget ya ngomong sama Nak Apoy untuk minta izin mencintai saya. Slow aja, Mang, santai. Yaudah, sekarang Mang Darma pulang dulu sana. Ya, Bule. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus kenapa baru sekarang lapornya? Apa harus Ana sendiri yang ambil dari Bule Wiwi? Boleh, Wan. Silakan, Wan. Nah, apa sih lu marah-marah aja? Pakai melotot. Ntar biji mata lo loncat baru tau rasa lo. Waduh. Alafu ya, mata Ana bukan buatan manusia, buatan Allah Subhanahu wa taala. Lagian antum itu ngapain ikut campur? Ini urusan Ana dengan kedua anak buah Ana. Lebih baik antum skut. Alafu Mang Maruk. Lagi ngobrolin bros. Mau ngambil bros dari Bule Wiwi? Iya. Kenapa? Kesian deh lo. Telat, telat, telat. Itu bros udah ada di tangannya Inces Entin. Soalnya Bule Wiwi udah ngasih tuh bros ke dia. Ngerti? Antum itu coba deh kalau ngomong yang masuk dengan akal pikiran yang sehat. Eh, sembarangan lu. Kalau akal gua gak sehat, itu kalau gua ngomong Faruk bakal nikah sama Fatin. Nah, itu baru akal gua gak sehat. Waduh. Eh, ngerti lu? Soalnya tadi Fatin tuh telepon ke Mang Dharma. Katanya salamin ke Bang Paang ya, bilang makasih brosnya udah di tangan saya. Begitu. Dan gua ingetin nama lu ya, terutama lu nih. Jangan sekali-kali lagi cari muka di depan Fatin. Tapi kalau masih penasaran cari muka lu, cari aja di kotak amal. Aduh. Ya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wan, Lagi-lagi. Kejadian lagi. Kejadian lagi, dan lagi. Antum ini lambat sekali kerjanya. Antum pikirannya lambat sekali. Antum bisa buat apa buat Anas ya? Mau minta maaf ujung-ujungnya, hah? Maaf, maaf, maaf. Ah! Ada gunanya. Nina udah pulang dong. Ah, kurang ajar. Nah, terus Diki sama Koreng bagaimana sudah nah? Nah, apa sudah benar-benar menguji kesabarannya Bule? Psst, kamu kan tahu sendiri, Bule itu orangnya sabar. Bule itu orangnya lapang dada. Saking lapangnya sampai bisa disewakan untuk penangkaran lele. Nggak usah mbate. Ndak boleh. Sebenarnya bojomu itu kemana? Udah ditelepon, udah di SMS. Ha kok ndak pulang-pulang? Psst, itu nak apa ya? Apa Bang Toyib? Dok, tak kasih tahu. Bule kan sudah bilang, Mang Dharma mau ke sini, mau ngomong penting sama Nak Apoy. Ingat, bukannya bule ngebela kepentingannya Mang Dharma, tetapi kita ini sebagai masyarakat yang menjunjung tinggi adat ketimuran, kita harus menghargai tamu yang akan datang dan berkunjung. Ngono, Nduk, ngono. Enggak boleh. Mungkin sebentar lagi Mas Apoy juga pulang kok. Kalau kamu masih percaya, ya silahkan. Kalau bule kok susah untuk percaya. Psst. Bule itu udah dibohongin ndak sekali ini doang. Udah sering bule dibohongin. Ya wis, bule mau ke rumah Mang Dharma dulu. Bule mau mastiin acaranya jadi apa ndak. Oke boleh. Ndak usah bilang cie-cie. Ndak ada yang bilang cie-cie kok boleh. Apa iya? Lah kenapa kamu ndak bilang cie-cie? Tadi kata boleh ndak usah. Oh iya. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jalu. Pak Tur. Mau kemana lu, Wi? Bu Apa sih Pak? Bu melulu Bapak. Oh, nggak usah ikut campur toh. Bukannya saya yang nyampurin urusan dia, dia yang nyampurin urusan saya. Bapak membelain dia. Lah apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bule. Mang Dharma udah mandi? Udah Bule. Apa iya? Lah kok wajahnya masih kucel? Kan wajah saya emang begini Bule. Ya wes kalau gitu sambil menunggu Nak Apoy, Mang Dharma duduk aja di teras. Iya Bule. Diri. Maksudnya itu duduk di teras rumah Nak Apoy, bukan di teras rumah Mang Dharma. Nanti aja Bule. Kalau Bang Apoynya sudah pulang. Lah ya ndak bisa begitu. Gimana Nak Apoy itu bisa melihat kesungguhan hatinya Mang Dharma kalau Mang Dharma itu nunggu di teras rumah Mang Dharma? Gini aja deh. Kalau misalnya Mang Dharma itu lagi ada butuh sama orang, apakah Mang Dharma yang mendatangi rumah orang itu atau orang itu yang mendatangi rumah Mang Dharma? Saya yang datang, Bule.